Governu selu ona osan kompensasaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha rai ba futuru semitériu foun iha Metinaro, Dili. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Ribeiro hateten ida-ne'e iha nia servisu fatin kuarta-feira, loron 12 fulan Janeiru tinan 2022. Prezidente Autoridade esplika, totál família ne'ebé hetan kompensasaun hamutuk família 13. Husi família 13 ne'e, uma-kain haat iha rai rasik, no família sia la'ós rai rasik, maibé hela kleur ona iha rai ne'e. Ami selu ona, komunidade sira hetan ona sira-nia kompensasaun ba sira ne'ebé mak ba sira-nia direitu, agora hein de'it oinsá kontratu para kompañia ne'ebé mak manán karik bele hahú ona ho ninia obras. Se ita fó kompensasaun, ita fó kompensasaun porque ema ne'ebé ke ne'ebá sira klaim karik ne'e sira-nian. Bele hato'o katak husi família ne'ebé maka selu kompensasaun, família haat ne'e sira-nia rai privadu. Ne'e dokumentus iha, liuhusi prosesu naruk, ha'u seidauk mai, mas liuhusi prosesu naruk, ne'e família haat ne'e rai sira-nian duni. I família sia, se ha'u la sala, ne'e maka bele dehan katak rai ne'e la hatene loos sira-nian, maibé tanba sira hela kle'an ba kleur. Entaun, ho ita-nia regras ne'ebé ke iha, sira mós iha direitu ba kompensasaun mezmu. Entretantu, Diretór Nasionál Administrasaun Lokál, Elísio dos Santos hateten, kompañia aterru ona rai iha área semitériu foun. Tuir informasaun, kompañia ne'ebé mak kaer obra semitériu Metinaro ho naran Delons LDA Unipessoal. Kompañia naran Delon Unipessoal, DELONZ, Delon Unipessoal. Agora, 6 meses ba oin ita bele posibilidade bele utiliza ona karik di kursi na komu. Emerjénsia, namanya ita tenke be responde situasaun de emerjénsia, karik ko'alia. Mas sira ne'ebá pozisaun ne'e para bele. Fulan ida rua, se atu substitui be kursi ne'e, baikanya bele. Tanba fatin seluk, fatin ida atu ba hakoi ema, baikanya di'ak ona. Só ke aterru tan. Atualmente prosesu harii semitériu la'o hela, no espera tempu badak asina ona kontratu konstrusaun. Reportajen Sabina Sansa, Andriana Rissa, Televizaun Timor Post.